lõpeb sadu, kaovad ilme, väike sära meie tee. Sinu nagu veidi märg vaid viima, sa rakas tee. Usu naer, viima tee, väike paistab siis võiki tee. Ja mure pilve, taevas kaovad siin. Aga tead, mis ma sulle ütlen? Ma olen ju ise filmimisest tegev olnud. Ja kui ma siin, noh, me mõlemad sätisime, kogu aeg me sätisime. Aga tegelikult ühel hetkel ma tunnetasin, et vaata, et kuule see asi käib. Ilma selle, et valgus, mootor, kaamera, mis sa seal mõelad? Hakka pihta. Alles hilja aegu mul oli see sama kogu, kui ma tegin seda plaadipõneid laua. Kurva, jälle sa ei saa, ei! No kas sa siis tõesti ei saa? See krambis ole. See vist näitlejad veel karas. Vaata, ma ei tea, kas sa... Oled kuulnud, et sa klaveri vahvinud. See olid sellised vennad nagu klaveri trampijad. Pild tehti valmis ja siis hakati sisse trampima teda. Saab juba temaga midagi teha ka. Ta läheb soojaks. Muidu on pilliga niimoodi, et kui sa tahad teda mängima hakata, siis soojenda. Vastama keha, panema keha rüpp siia sisse. Aga nüüd me laseme veel päikesega läbi selle pilli. See on ette hea. Kuuleks hakkab ääl muutuma. Jah. See soen. Vaata, ütleme näiteks, võtad selle H2O, eks ole. Ta on küll. Jää kama, võtta kätt. Tükkeldad teda noa. Mõned kraadid temperatuuri. Naks. Tast on saanud vesi. Pane pudelis. Annad 100 graadi tauluks, mida sa silmaga näed, aga annad veel natukene. Siis muutub siuksiks, mida annab üldse ei näe. Mured vaeva kõige küll,
mulle elus näha sul kogu aeg. Mul rõõm ja õnnetusse kannud. Kahjuks päevi väheneid, kus käid ainult õnneteid ja su päeva. Sa oota, et suurde saaks vangu, mis on aegade lõpp ja nende algus. Võtta valgust sa siis, et ta sinu ja su päev. Validessa oma tee ja su päeva saavad tallud armust. Tingu seda teiste päev, kellel mured vaeva veel ja su pinge täidab suud ja kirgas valgus. Ja su ja saavud taevast valgeid, et sa saaksid anda valgust oma hingest. Mille kes on vaevatu muredega tormetu, et sa saaksid anda valgust. See laul kandesti meeldis, see Smokey White White Angel. Ja see laul ajas mida hakkas öösel kummitama ja kummitab ja kummitab ja... Ja mitte seda, et ma oleks tahtnud ühed ingliskeelse laulda. Vaid see meloodia tingis need sõnad välja, eks ole. Siis ma mõtlesin ju oma elu peale ka, kui ma seda kirjutasin. Et vaata, sa oled see aktiivne inimene, nii pidi ja naa pidi ja siis ahah, nüüd on hulka head tehtud, nüüd oleks tarvis jälle 2 nädalat õlut juua. Ja nüüd see rütmis elada, see on raske. Ja siis tuligi see teine salm, et elu ise muuta võid, aga no see mõte, eks ole, et seda elu muuta. See mõte oli ammu ennem seda. Aga võtta see, tore oled, ma olen midagi suurt ja head nüüd valmis teinud. Nüüd ma olen. No niuke, ma olen väärin ise ka kingitust. Mis on kingitus? Kingitus on, see on suure hulga õlutest. See endale sisse jõu. Ja siis seda kingitust, ma öelda ja põdeda. Paar päeva õlut sisse nakkin. Siis päeva 2. Käia vegan käes. Siis tulla mõistusele, et soo aitab mulle jõudest. Uus töö ootab. Inimesed juba küsivad, kas sa juba tegeled. Siis tõelda, jah. No muidugi mõtetes ma tegelen, aga ma tunnen, et ma ei suuda seda näppu sinna panna. Ma ei suuda seda silmi sinna teritada. Vaat siis ma kogu see suurem aeg läheb selleks, et selle peene töö juurde jõuda. Sul peab olema silmad,
näpud ja aju. No kõik. See kompleks. Aju, mis toodab uut mõte. Silmad on need, mis sul nii nagu nad on. Sa näed väiksemad asju, suuremad asju. Näpud, kui täpselt sa oskad panna. No näiteks, alles hilja aeg oli. Ma proovisin arvute pealt vaadata oma tehtud tööd. No need pilti. No, tähendab, kuidas sinna arvutisse sisse? See ei ole ju mitte midagi. See on ime lihtne. Võtad selle iire, lükkad selle noole sinna paika ja kaks klõpsu. Nii. No tore küll, ma proovin. Ühe klõpsu. No proovin siis seda kahte klõpsu ka, aga see tuleb kuidagi niimoodi, kas on kolm või hoopis neli vähe. Või jäi see teine hoopis pikalt kuidagi. Ja ta ei tule lahti, see pilt ei tule lahti ja ma ei ole võimeline. No kuidas sa ei saa, see on ime lihtne. Siit aga vaata, võtan nüüd niimoodi. Ma ütlen sulle, ma joonistan sulle ette ka. Eks ole? Nii. Et näed, paned need näpud niimoodi siia peal. Selle siia, selle siia, selle siia. Alguses tõmmad aeguselt. Nii. Siis liigutad nad siia. Tõmmad veel kord aeguselt. Ja siis teed kiirelt. Nii. Seda ma nüüd näitasin ette, eks? Nii. Tee see järgi. Siin ei ole ju mitte midagi, siin ei ole, isegi voolu ei ole tarvis. Ainult võtad tüki puud, saeta sellise välja, tõmad traadid peale, paned näpud õigete kohtade peale ja... Aga vaata, mis on mulle kõla. Ta ei ole lihtne. Täpselt sama nagu selle inimesel, kus mul arvutet püüdis õpetada. Ja temal ei ole gitar lihtne. Ei, aga minu jaoks on see gitar ju... Osas ma ei ole mingi professionaal, aga vähemalt selle jupi ma teen ära. On osa sinust. Väga paljudele... No, mul ei ole vaja siia peale vaadata, ma panen täpselt selle käe siia paika, eks ole. Nii, aha, siin on laa, kui ma tean, isegi nimetust tean, eks ole. Nii. Aga laulaks ühe laulu nüüd sellele ämbrikule, kes sul seal sees elab, et võibolla ta tahaks kuulda ühe hea laulu. Mul ei ole loomadest laule. Ja ämbrikudest ka ei ole. Aga... Loest Eiffeldil on üks ämbrikudega laul, jah. Aga ma ei ole sinna maale jõudnud. Aga küllab talle meeldib kui mõni muu lugu. Aga ämbrikutest ma räägin sulle ühe loo. Üks sõbar Toomas, ükskord oli siin samas tripi peal ja need vesi ämbrikud suurte jalgadega. Ja need vesi ämbrikud... Millegi pärast võeti sealt üks kivi ära ja need vesi ämbrikud jooksid sealt laiali, käivad mööda seda trippi. Ja Toomas, suur mees, sama vana kui mina, võtab nüüd selle kivi ja kukub neid laiaks pätsi. Ma küsisin, mis sa Toomas teed? Tapa neid ämblikud. Aga miks sa neid tapad? Aga neid on ju palju. Siis ma küsisin tegest, aga mis sa Toom mõtled? Vaata, meie planeet on nüüd, noh, ütleme, ühe suurusega. Aga nüüd tuleb üks 20 korda suuremalt planeedilt. Keegi sõike samal inimene. No ja vaata, paneb oma jala siia, ühe jala siia Soome lahteks ole ja teise jala sinna märjama peale ja vaatab, et nagi pullid, putukad siin jooksed, miks tornikesed on kannel, nii kui siperga pesad siin püsti ja kukub nüüd niimoodi tegema. Naks, naks, naks. Ja ei mõtlegi, et mis ma siis teen? Need on ju palju. Need on terve, peaaegu just miljon oli siin kunagi Tallinnas. Need on ju palju. Ja siis ta ütles, ai, aga selle peale ma ei tunnud. Ma ei taha sääske ka tappa, ma püüan talle ikka selgeks teha, et kuule ära tule. Et ära tule, ma ei taha kärbest ka tappa. Aga kui ta sellest aru ei saa, vaat siis on lugu teine. Siis ma teen talle selgeks, et mina olen siin oma keha peal ikka peremes.
Ja vaata, uues testamendis on öeldud, et niimoodi, et keera see üks põsk ette, keera teine põsk ette ja kui sul üks tasku tühjaks tehakse, teine tasku ka tühjaks teha. Üks pintsak ära võetakse, siis on särk ka veel ära. Jah, see on sinna maale, aga inimesed ei ole seda asja lõpuni mõista. Inimesed ei ole kunagi seda asja lõpuni mõista. Vaadake, kui meil on naabrid, eks ole? Nii. Noh, hea küll, meil on vahed vahel, kõik on ilus kena. Minul on siin kapsad porgandud kaalikad, eks ole? No ta tuleb ühel päeval, eks ole? Ja, noh, ta ise ei viitsinud, et seda kapsast kaalikat maha teha. Ja võtab lihtsalt ilma minu küsimata või ütleb niimoodi, et kuule, mul on jäme kaigas, kui sa nüüd mölisema hakkad, et ma su kaalikad ja kapsaid võtma tulen. Vaata, siis sa oled paha inimene. Sest mina usun veel võibolla mingist teise nimega Jumalat. Tegelikult Jumalat on ainult üks. Seda suurt Jumalat on ainult üks. Nii. Ja siis ongi nõuke lugu, et vaat see sama, see teise põse ette keeramine on see, et kui ta tuleb teist koda veel, siis ütle talle, et ära tule, ära Jumala pärast tule. Sest see on minu kätte vili, minu kätte töö ja sa tuled seda hävitama. Ja kui ta teist korda ka ei kuule, vaat siis võtad kätte, võtad oma taparista, kas selja tagant taskust. Või kust mõõga tupest. Ja löötan raksti pea maha. Ja ongi kõik. Ja ongi rahu majas. Ja kurjust ei ole enam ilmas. Sellepärast, et selle naaber vaatas. Vaata, kurat, see vaikne põllumees talitab nii, nagu on piiblis öelda. Piiblis on need kohad kõik olemas. Ma ei ole õppinud neid kohtasid sellepärast pähe, et mida ma lähen inimestele neid numbreid rääkima. No nii kui, võt, Johannes see ja see. Ma räägin lihtsalt selle loo, mida on andnud need sõnad edasi. Ma võin ka öelda seda, et seda võivad tõlgendada teise hoopis teist moodi. Aga mind on nad pannud selle seadusega elama. Sest minu ajus on see normaalne. Kui see naaber iga kolmandat korda tuleb, siis no, mina teeks siis niimoodi, et annaks tal tõesti ühe laksaka mõõda kukart. Kui neljandal korral tuleb, siis võtaks pea maha. No, mis sa arvad sellest meie riigiolukorrast praegu? Et on seal, noh, üritatakse meid siin mitu nahka võtta, et turistid saavad siin veel ilusti hakkama, et rahakott on suurem. Et hinnad lähevad üles ja rahvas liigub väljapoole kuskile tööd otsima ja nii edasi, et see on kellegi mõtte töö ikkagi, mis on selliseid vilju kannud, et sina arvad sellest asjast. Kogu selle asja juur onnegi nüüd selles, et vaata, kõik võimud ja valitsused on püüdnud juhtida rahva mõtet. Kelle otsa nad on, kelle isaks nad on nagu hakanud. Juhtida mingisusele suurele üritusele, üllale, ideele. Kommunismid, fasismid, kapitalismid ja rääkida võime neid nimest palju. Need on nüüd mehed, kes on meie endi seast nagu kas tõusnud või näiteks kuningad on tõusnud meie seast. Nüüd demokraatia. Öeldakse siis niimoodi, et me valime. Ja kõik nad püüavad siis mingisel ühisele üritusele. Nüüd meie üritus on praegu välja tuua maailm majanduskriisist. Mis on kriisi algpõhjus? Kus keegi selle peale on mõelnud? Algpõhjus on ju tegelikult selles, et rahvas on pööratud ühisele üritusele ja öeldud on seal niimoodi selles ürituses, et kõigepealt teeme seal suure valmis, siis hakkame väikest asja tegema, et siis kõigepealt rabame
rabame rahad, värgid kokku, majad, autod. No see on, see on super, super maailm. Nii. Võt siis hakkab perekonda looma. Ja nüüd, nüüd me unustasime selle ära. Noh, öeldakse, et isiklik elu meid ei huvita. Aga nüüd on jõudnud see laks omale tagantpoolt kuklast, mis me eespoolt välja ütlesime nagu. Et see laks tuli nüüd kuklast tagasi. Vaata, see sama isiklik elu meid ei huvita. Viiski nüüd sinna maale, et isiklikult me läksime koju. Ja isiklikult, noh, nagu mina ütlen, meesterahvas tuli isiklikult koju oma töömuredega. Naine tuli oma töömuredega. Kus juures on veel siihuke asi, et asi, sa töötaksid nagu keemia, superkeemia laboratooriumis. Sa ei või oma tööasju rääkida. Ei naisele, ei sõbrale, ei oma töökaaslasele. Eks ole? Sellepärast, et see on konfidentsiaalne ja see võib kahjustada selle teise ja kolmanda inimese elu ja tervist edaspidi. Nii. Ja nüüd see sama, ütleme, juhtus nüüd niimoodi, et see äriplaan ei läinud, ütleme, minul hästi. Nii. Naisel ei läinud, ütleme, arvutis seal mingi tegema hästi. Nii. Sõime nüüd. Me ei või kumbki sellest teinedisel rääkida ka. Nüüd sõime selle õhtust ära. Ja siis, kui me peame seda kõige esimest kohustust maailma eest tegema, ühe sõnaga, teine teise kontakti minema. Inimestel antud selleks väga, väga suured, suured laiad võimalused ja ulatused. Üks asi on see, et tuua ilmale järgmine endast. Aga sinna on kodeeritud, Aarma juba rääkis niisugust asjadest, ütleme näiteks, kui lehv viiakse tapama ja tal on kodeeritud juba sinna lihasse, on kodeeritud see hirm sisse, kui inimesed seda söövad, siis nad saavad selle hirmu juba endasse sinna sisse. Täpselt samamoodi, kui mees ja naine lähevad nüüd viljastama munarakku, nad kodeerivad selle tuju sinna sisse. Ja see järglane, mis seal tuleb, sünnib juba selle hirmuga, juba sees. Sellepärast, et hirm on mõõdetav. Ütleme näiteks, kui me paneme inimese ukse taha, eks ole, nii, ja ta ei näe, kes seal teispool ust on, koputab keegi. Ja ütleb, et me tahame sul kõri läbi lüüa. Kui te mõõtsite tema vene rõhku enne ja mõõtsite pärast neid sõnu, siis te saate vahe. Siis te saate selle emotsionaalse pinge, aga need pinged on kõik üle meie rakkud, ka sugurakkudes edas. Nii. Aga nüüd, et toimuks korralik, tore perekonnaelu. Alles eile oli, ma juhtusin seda kordust vaatama, kui seal ühes Soomest töötaval eestlased perekonnaelu läks korda. Naine helistas, et kõik on korras, kõik on hästi. Läks mees karjudes, poisid, nüüd hakkame tegema. Nii. Aga mees ja naine tulevad praegu, tulevad konfidentsiaalselt kohast, keemialaboratist, kus tehakse keemiliselt mõeldakse rahakond. See on ju jube. Kui ma neid jutused hakkan rääkima, siis rahvas võib hulluks. Meil räägitakse, et meil ei ole raha lastele, õpetajatele, tuletõrjujatele, politseinikele, meditsiinitöötajatele. Kui nad iga üks sellest satsist saaks juurde 60 eurot, oleks ju väga tore. Kuus. No võibolla nad ei saa 60 eurot, mõned saavad rohkem, mõned saavad vähem. Aga kui me nad üle loeme ja hakkame nüüd raha jaotama, meid on 1,3 miljonit eestlast. Ja kui mina käin vaatan neid kollaseid silte poes kahjuks. Ja toit nii kaua, kui ta mul ninna hakates hakkab mind häirima, siis ma ei tõesti ei süüda. Aga kui ma vaatan õhtul neid päevad sekid üle, siis ma vaatan, et 1 euro ma olen tulumaksu. Mina teen niisuguse järelduse, et iga üks meist sööb kindlasti, sest 1,5 miljonist
nii palju toitu, et jääb üle 1 euro tulumaksu. See teeb 1,3 miljonit päevas. Nüüd riigis oleks toredam ja vaiksem ja rahulikum ja keegi ei teeks kisa ega ei lärmitseks. Sellepärast, et meil on 64 000 last, kes lähevad õhtul magama. Ilma tüki levata. Ja ma võtsin lihtsalt kätte ja jaotasin ära 1,3 miljonit 64. Ja võibolla mu matemaatiline haridus on kehva ja ei oskanud rehkendada, aga mina sain 20 eurot igale lapsele päevas. Minu arust see on suur summa. Ja võttes aluseks enda toitumisharjumisi. Kui me raiskame iga päev 2 eurot, kui meil ei ole raha, ma olen niisugustes situatsioonides ka, mul ei ole raha. Nii. Siis ma vaatan, et 2 euroga ma saan päevas hakkama. Võtan pool petsi leiba, jagan pool pakki võid ja siis võtan mingi kollase sildiga vorsti ja ma olen 2 euro eest toidu saanud ja ma võin järgmisel päeva rahulikult minna. Järgmine päeva jälle. Aga nüüd meil jääb veel 18 eurot, sest 20 järgi. Nii. 18 jääb järgi. 2 anname nüüd õpetajatele. Palju meil riigis õpetajaid on, ega neid väga palju enam ei tohiks olla. Kas meil on 64 000 õpetajat? Ma ei tea. Kui on, siis jääb igale ühele 2 eurot. Rudolf, siis jääb igal ühele ju 2 eurot, eks ole? Nii, aga kokku teeb see 30 korda 2 on 60. Igale õpetele, nii. Siis 64 000 päästeametniku, kes öeldi, praegu tule kahju üle, ei ole teid ju vaja siin pidadagi. Aga 64 000 päästeametniku, kui paneks neile igal ühele 60 eurot, ja nii edasi võtta, meditsiinitöötajad, inimesed, kes valvavad meie korra eest politsia ametnikud tänavatel, et näed, et kuritegevust ei oleks, et need samad, kes on õigustatult käivad, et kui sul ühe põse peale lataks ära pannaks, keera teine ette, praegu siin vaatad, siin keegi midagi sigadust korda saadab, eks ole, saab tingimisi karistus ja ongi kõik kogu lugu. Aga need jutud on pikad. Sinu sõnad on väga head, aga ütleme, et praegune valitsuskoalitsioon, eks ju, paistab, et nad on kokku leppinud, et palgatõus on see kõige jubedam asi, et ei saa kellegile palkasi juurde anda ega kellegile mingit toetusi juurde anda. Ma ei küsigi palka juurde. Et see tähendab, mis on siin on riik või riigipea? Riigipea, kui monarh on ütleme, siis ta on põrvest põrve. Ma võin rääkida selle ka ära, aga need on nii pikad jutud, et me peame mitu päeva sellest rääkima. Kuidas need asjad üldse käivad? Kuidas tekis riik? Kuidas tekis kuningas? Miks tekis kuningas? Ja. Nii. Aga praegu see selle demokraati juurde palgatõus on sellepärast, et majanduskasv on vaja. Mis tähendab majanduskasv? Majanduskasv tähendab seda, et see, kes toodab viljatera, kes toodab liitri piima, aitab vähemalt, ta ise ei tooda seda, ta aitab seda sellel mullal valmida viljateraks ja rohuliiblel saada piimaks, seapõrssast meile ilus lihalauale. Efektiivsus on see, kui me suudaksime neile veel vähem maksta või selgeks teha seda, et nende töö ei vääri midagi. Ma toon väga lihtsa näite, eks ole. Eesti valitsuse sel perioodil, kui maksis Eesti raha. Põllumees sai 78 või 72 senti kilo terade eest, mis ta endis leivaks sai. Poes oli poole kilone päts, 10 eurot juba, või mitte eurot, vaid krooni, eks ole, nii. Või kilone, jah, see oli see suurem päts, oli 10 krooni, nii.
tema sai 78. Tema pidi ka selle 78 senti eest ära maksma mobiili, ostma kütused traktorisse, käima linnas maksusid maksmas, maksma interneti maksud. Tema pidi selle 72 ära saama. Aga nüüd 10-ga müüdi see Leivavets maa. Kuhu jäi see 9 osa? Kuhu jäi see 9 osa? Minu jaoks on see suur küsimus. No, kusagil on üks tasku, kuhu see pannakse. Ja vaat, kui see task üles leitakse, siis oleks väga tore ja majanduskriisil oleks lõpp. Nii. Sellepärast, et Eestis kehtib näiteks kolm raha. Kõigepealt on maksumaksja raha. Millal on see raha maksumaksja raha? Kui on vaja näiteks, alles hilja aega, kui ma lugesin siin, et kärakavendadele tehakse tip-top euro kainer värgid, sest Euroopa Liidu nõudmised on. Aga lapsed pidi kuskil magama põranda peal. Nii. Maksumaksja raha me ei tohi kulutada lastele, kes maksavad põrandal, vaid maksumaksja raha me peame kulutama jõudikutele põrandaluse, kenade seinte ja tussiruumid ja ma ei tea, mis need seal pead olema. Ma panen ise ka kärakatega, tore oleks küll sõksus luksotelis, aga ma tean, et kui ma olen joomal, ma ei pööraks selle mingit tähelepanu, mul kama kõik. Ütleme, kui ma kuskile, ma ei ole küll elus hange magama jäänud, aga kui ma peaksin kuskil hange magama, mul oleks tõesti hea meel, kui lihtsalt saaks kas või mingi lina peale, kuskil katus peale lumi pähe saa. Mul oleks sellest küll. Nii. Aga see laps, kes ei ole jõuvadeid, peab magama päevast päeva. Joodik käib seal võibolla käi iga päev. Magame. Aga laps on päevast päeva. Aastast aastas. Aga teeme nendele kuningatele veel ühe laulu loo, sest praegu see muruniitja on vakka jäänud. See on mul puhtalt oma lugu. Ja see, kui inimesed käituksid selle laulu järgi, tuleks päris ilus maailm. Ja kaitseks teile, oleks palu ega vaeva, suur ja armastus siis teile. Õnnistus vaid kattaks koguma ja taeva süüaks siis. On muutu teile nii see rahu. Võtta vastu kunnistud, saaks endas oma mõtine, mis on talle kasuli. Ja ta kinni silmi liidus, kus ta arvab olla puhul. Kui kõik inimesed inneksi looja kaitse, siis looja kõigeks
vaneks on murra. Kui kõik inimesed siin ja kaitsest oleks valu ega vaeva ja armastus päevast tahtsid, see lugu pidi nüüd see kord seda pidi välja. Aga siin see lugu tuli ma kuskil jälle hommiku kell 4, niimoodi mul need luulud peal käivad, aga kirjutan. Ma olin see pool unes, siis ma olingi selles samas mõnes. Mul oli see pliiats ja paper oli laete kõrva üldsel ka. Ja vaat siis, kui need tunded käsid, ega siin on niimoodi, et oh, iga päev tulemas, homme on jälle tarvis. Need ei ole need laulud, et need on tarvis homme. Need laulud lihtsalt tuleb. Nii. Et inimesed, noh, ütleme Mohamed või mis seal konfusionistid ja hinduistid ja noh, need uskude nimesed ja isegi noh, Kristuse uskujate nimestikus on mormoonidest lõpetas Jehova tunnistud, eks ole. Sinna vahele mahuvad selle kõiksugu vendased. Igasugused vendased on mul siin majas külas ka käinud. Kõik püüavad esialgu mind nagu värvata, et tule meie juurde. Aga siis ma olen tegelikult ka küsinud. Aga kuidas te nüüd räägite selle asja mulle lahti, et vaat see meie tõeks pidamised on kõik õie. Ja vaat mina leiangi rahu oma südames sellega, et na kuulun kõik nad ära ja kõik hea, mida nad räägib. Mulle see meeldib ja ma ütlen neile, just nii see peab olema. Aga kui nad hakkavad seal rääkima oma väärasid aru saan minu suhtes, no, mida ma tunnen, et on vale. Noh, mormoonid ütlevad, et veini juua või. Jehova tunnistud, et opereerida või. Ma olen ise ka operatsioonide vastu. Aga kui tõesti midagi ei aita, siis tuleb seda teha. Et siis ma olen enda sees otsuse vastu, kui mul selle eesnäärme kasvajaga võib tulla. Ma olen käinud teda ikka seal uurimus ka, eks ole. Nii. Öeldakse, et ei, ega ei ole midagi, aga noh, ma ju tunnen, et midagi on. No, siis arst ütleb, siis ikka on. Panust ka. No ja ma tean, et see asi oli, on ja jääb ja mida sinna teha ei saa. Näiteks mina sinna noa alla ei kipuks ronima. Ja siis ma ei oleks ka see keemiaravida nagus. Sellepärast. Kui aeg peab täis saama. Muidugi halb on see, kui ma pean seda suustes valutusega. Aga selle koha peab silma kinni ka pigest. Ja nüüd vaat see sama see laul, see kõigid inimesed ühineksid. Ja ei räägiks seda vaat, et Muhamedi usk on õigeks või moslem usk. Ja rääkida, et vaat ja meie tapamegi sellepärast teid, et meie uskun nii. Kui nad saaksid selle laulu järgi valida. Ja siis kaoks ära see kamma jaamise maailmas käib. See on äsitatud sõda. Äsitatud sõda. Kellegil on see kasulik, et nafta hind oleks kõrge. Ja tuleks ikardusi väikselt nii, kellel on kotid vilja täis tagasahvus. See on kõik kunstlik mäng. Aga selle kunstliku mängu eest tuleb karistus. Ühes raamatus on selles karistuses ju tuga. Ja vaat, ma ei karda seda maailma lõppu selle pärast. Selle raamatus on üks, et omad tunneb ära. No ja mis asja siis ikka?
ma püüan elada nii, nagu sa raamatus on kirjutatud, et saad omaks. Ma ei käi kuskil ususektis, et ma olen nüüd teie liige. Aga ühes kohas ma käin küll. See on Jeesus Kristuse ristilõdu kujues ja seal on siis niimoodi, et kui mul on mingi mure. Noh, ütleme, kas on siin paar päeva tagasi, kes mingid vargad käisid, noh, kes on siit viis küll alaliselt ära ja noh, minu jaoks on need armsad asjad, eks ole. Nende jaoks on ainult jõnne tall. Siis oli mul siin üks ehitusmees oli abis, kes võttis kätte. Noh, noor poiss, ma läksin ise teise suurema autoga, läksin nagu sõitu ja antsin talle võtnud ja ta sõitis selle autoga ja noh, kõik oli ilus, kena ja tore ja see jäi naine haigeks, ma olin haiglas, hästi, noh, nagu abistan singeliselt ja. Ja siis ühel ilusal hetkel oli niimoodi, et see noor ära, noh, teadis kõike seda maja, kudas käivad akna lahti, kudas käivad uksed lahti, kus koha peal autovõtmed on, kus nad ei ole. Võtsin autovõtmed ja nüüd on siis mingi seltskond oli ka ja kus oli seal kalamaja kandis, põletasid selle auto mul maha. Ja juhtus see niimoodi, et ma ise arvan, et see võis toimuda niimoodi. Mul oli auto külje peal taskus, oli piiritsu pudel. Nii. Ja noh, sellest on juba aastaid tagasi. Ja piirits oli selle pärast, et ma püüan ka seda valemit ikka lahendama, mis moodi saab. Tähendab vähema hulga kütusega ja sõbralikumate heitevaasidega sõidetud siin maailmas. Selle piiritsega ma tegin katse. Aga kui nad nüüd olid purjus ja keegi vaatas, et aha, piiritus, ja ta ennem seda näiteks nagu joond ei olnud või oli midagi ennem alla joond, ja ei osanud piiritust juuda. Ja võttis nüüd naks selle piiritse sisse ja see tal sealt vastu hakkas. Ja kujutate ette, kui seal nüüd mõni vend juhtus, kas tulema siin aga süütama seda sigaretti. Ja see juhtus samal momentil. Sellepärast, et kirjeldused olid niimoodi, et mingisugune auto oli seal, kas oli mingi, isegi vist, kas meditsiini või pääste auto oli taga sõitnud ja ütles, et auto läks äkki. Sõidu peal, seest valgeks. Peatus ja kõik venad üppist seest välja. Ja see auto põles nagu sarakünal maa. Sellise kõik elab. Märugu. Vaat siis ma läksin, Jeesus Kristuse. No vaata, sind on, ma olen kuulnud, et sul on, noh, vahest sind kutsutakse nagu nõjaks või targaks ka, et mis sa sellest asjast arvad, et oled sa nagu jõudnud mingitele teadmistele või elukogemustele, mida võib-olla tava inimene ei mõista? Selle asjaga on niimoodi, et ma olen ise elus ühe lolluse teinud. Ja see oli ka nüüd selle pärast, et tekis nagu öeldakse seksuaalne konflikt abielu poolte vahel. No, konflikt seisis selles, et kui sul mees, näed, tähendab mina, olin ehitanud selle kodu kõik korda, lapsed olid meil olemas, põrrandud, värvitud aknad käisid, taksti, nakisti kõik. Mida enamalt? Üle linna kõige parem värvi muusika oli mul, mille ma ise seal valmis ehitasin oma projektile. Seda sellest stereofoonilist varianti ei olnud üldse teistel olemas, aga ma ei ole mingi elektroonik, aga sellel tasemal ma suhtsin selle välja mõelda. Nii tekis konflikt ja naine ei soovinud suhelda.
üks mehega, kes tuleb töölt, seda paraja vindi all, kuulab oma, mina ajalehtsest nüüd asja ei lugenud, kuulasin oma sutsanku muusikat ära, olin siin voodi, noh, nüüd on vaja siis see asi ka ära teha, keha lõduvaks saada, eks. Siis selg keerata, hommikul jälle tööl, nii, võt sellel tasapinnal tekis see kundi. Ma ütlesin, mind ei ole siia enam vaja. Ma võtsin mürki, mis peaks maha võtma. Digloretaan. See on näiteks, kui sa pleksiklaasi, orgaanklaasi viskad sinna sisse, see lahustab seal ära. Siis ma vaakusin, millegi pärast ma jäin nagu vaakuma. Siis ma nägin seal ennast üleval. Ülevalt vaatasin enda peale sinna. See lugu juhtus ja siis anti sealt nagu käsk. Sa lähed sinna kehasse tagasi ja hakkad aitama inimesi, nende tervisid taastada. Ja nüüd, et ma vist olen saanud selle asjale veeti pihta ka, kuidas see asi käib. Aga miks see ülevalolek toimus ja mind jälle alla saadid, seda ma ei tea, sest mina ei olnud see saati. Aga see, noh, öeldakse niimoodi, et taevaskäikusid ei ole, aga minu jooks oli see unenägu, on mul igapäev silm ees. See ei ole ära läinud. See läheb ainult ära siis, kui ma panen selle õlle. Ma olen mingisugate muude jäämadega ka varem teinud, aga vatsas samas elu ise muuta võib. Valides oma teid. Olen nii mõningast asjadest saanud üle. Huvi pärast on inimene igast jama proovida. Heino, meil on 2 minutit kassetti alles, et teeme veel ühe loo ja siis sa saad minna tagasi oma töö juurde. Sul on tööriided seljas, sul on tööprillid ees, et jätkata oma tegevusi siin. Läbi väär, taevast kaovad siin.